Sa headlines kan mga parata, 400 na PNP personnel kang Naga City Police Office i-deploy sa primerong aldaw kang ralaugan sa klase sa Lunes. PNP Naga, higot ang patanid sa mga hobenes asin estudyante dahil baging biktima ng illegal na droga. Ordinansa na mapahiwa sa kampanya kontra HIV nakasalang pa sa sangguniang panlunsod kang Naga. Mga aktibidad sa kasangga 2601 kang Australian Defence Force asin Philippine Army nagpapadagos. Uyan mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Naga City Police Office may 400 na personal na ide-deploy para magtauning seguridad sa mga estudyante na mabalik sa saindang pagklase sa maabot na Lunes. Uyang sa Kuyang Report. Sarong aldaw bago ang ralaugan sa klase, nakahanda ng magbantay asin magtauning asistensya sa publiko, partikularmente si mga mapasiling sa eskwelahan, ang sobra sa 200 na personay kang Naga City Police Office na ide-deploy sa Lunes sa 59 eskwelahan sa syudad ng Naga. Mahihiling subot ang mga pulis sa nakalatag na Police Assistant Desk o PADS sa luwas mismo kan mga eskwelahan. Dua kitang 59 schools diyo sa Naga City, 41 ang public and 18 ang private. So, sa 59 na ini, may hiling nindo ang samuyang deployment through PADS or si Police Assistance Desk na ma-assista sa tuyang mga estudyante and mga parents and teachers kung ano man ang mga kaipuhan ninda. So, pwede sindang magdulok sa samuyang PADS. May nakatagamo mga 200 pang personnel na nakatutok para sa mobile patrol, foot patrol, as in traffic management. Aside katong 200 plus na ito, igwa kitang deployment na 200 plus din na para sa traffic management sa iba't ibang major thoroughfares and intersection kang Naga City. Ang nasabing deployment kang Naga City Police Office mapuon sa Lunes hasta sa pagtapos kang school year 2026-2027. Actually, ang deployment ta is the whole duration kang school year. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, naka-full alert status ang Naga City Police Office sa maabot na Lunes. Hulikan pagbaralikan sa klase kan mga nagkaperang estudyante sa pampublikong eskwelahan. Susog ki Police Lieutenant Colonel Elmer Azores, Chief kang City Community Affairs and Development Unit. Ide-deploy ninda ang ibang personnel sa mga eskwelahan na harayo sa mga police station kang syudad. Ang NCPO po ay simula sa Mandikayan ay naka-alerto po kita kayan, naka-full alert po kita yan. Ibig sabihin kayan, gabos po ng personnel ta ay mag-duty at the same time, ang satuyang deployment ay maximize po. Pag sinabi ta pong maximize, almost majority of our personnel will be deployed sa mga eskwelahan. Taramtaman po na pag bukas kang eskwelahan ay dagsa ang tao kayan sa satuyang mga lansangan, sa eskwelahan, sa gabos po na mga lugar na pwedeng agihan po para pasirin sa eskwela. Sa ibang issue, pinoproblema ngunyan kang CDRRMO ang lulumang drainage system sa syudad ng Naga na magiging dakulang problema sa pag-absorb kang tubig baha. Urog na kung dire-diretso ang makusog na oran sa syudad. Sigon kay Mr. Rainer Rodriguez, head kang CDRRMO, nagparadakol na kaya ang residente kang Naga asin nagparalangkaw man ang mga edipisyong nakatugdok sa syudad. Huli ka ini, nagdakol na maray sinagagamit ng tubig na direktang nagdadalihig sa mga kanal. Sabi pa ni Rodriguez, kaipuan subot digdi na mapararuman ang mga drainage system kang syudad. Ang problema taka sa drainage system tangon yan ug ang mga luma na talaga siya ug din ito mga recent siya. Kung sa standard, yaon sa standard, pero when it comes to relationship or ratio between the volume tapos itong kakayahan na mag-absorb kang drainage, ito ang problema. Meaning to say, nagparadakol na po ang residents ta, nagparalangkaw na mga buildings ta. So kadakol ang nagkukonsumo, kadakol ang
nagagamit ning tubig. So pag nagdidiretso po yan dyan, day na po yan proportionate. Kaya ang sarong magayon kayan, although ambitious pero kaipuhan, considering na dakulang syudad na po kita when it comes to population, yun na matugma si pangangaipo, si rarom kang drainage system in relation duman sa numero kan tao na nagagamit kang sa tuyang lugar or kan sa tong syudad. Sa ibang bareta, kung maging highly urbanized city ang Naga, makakaibahan ta na ang Makati as in Quezon City. Alagad ang mas kaipuan subot matawan atensyon, iyo ang dakul na trabaho as in di kalidad na serbisyo. Ini man ang naging reaksyon si DRRMO Head Reynor Rodriguez matapos mahapot kan sa iyang reaksyon sa pagiging highly urbanized city kan Naga. Nanuturan pa ni Mr. Rodriguez ang dapit sa traffic lights as in ang mga lakda para mabawasan ang epekto pag nagkakaigwaning makusog na pagbulos ng uran. Of course, pag highly urbanized na kita, mas higher ang expectation kasi kaibahan ta na sa tier ta or sa level ta si Makati, Quezon City. Definitely po, mayo kitang comparison pa sa inda, pero kaibahan na kita duman sa kung parareho when it comes to capacity na taon ng income, magtaon ng services. So, ugwa po yan ng langkaw na expectation na pag highly urbanized ka. For example, gabos na sa traffic, gabos na traffic lights, perming functional, perming ang personnel yaon, ready, capacitated. When it comes to pagbaha, definitely po, dahil man masosolve na dawa si Say po ang magtukaw sa leadership, permi po kitang mabaha. Pero itong ano ang ginigibuta, tanganing mabawasan ta si epekto kang grabing uran, and in essence, mabawasan din si sobrang perwisyo na pigdudulot kapag mauranon kita. So duman po pigdi-design si sa urban planning si satuyang drainage system, si mga early warning system, tangani pong si pag-educate or pag-capacitate, tangani daw binabaha kita, yaon po ang gobyerno tangani mag-antabay. And again, mapababa si negative effect kang kung ano man na threat or hazard na pigaatubang kita. Dikit sinaging epekto matapos ang paglangkaw kan presyo kada litro kan produktong petrolyo sa mga nakalihis na bulan sa presyo kang gulay, karne asin sira na mababakal sa Naga City People's Mall. Sigon kay Market Supervisor for Neptali Pobines, sa regular na pag-monitor kang Market Enterprise and Promotions Office sa palibot kan merkado, daiman subot nagparalangkawan presyo kan gulay asin karne. Mantang ang paglangkaw man kan presyo kang sira, ang nakadepende sa panahon kung tag-uran o habagat. Alagad bako ini sa mahal ang gasolina o krudo. Doon kaugman, garday kami na epektuan kan presyo kan gasolina. Kung ano si presyo, ano kan si gulay, ano sira po nagabari lang yan sa panahon, takon arko niyan may tag-uran o habagat, sabi, talaga na mahal yan. Ang karne mi po, normal sa dating presyo, may man talang pagbagong significant na mahiling mo niyan. Mga personang imbwelto sa pangluloko sa mga parasaod sa Naga City People's Mall, bantay sarado kan mga otoridad. Uyas sa Kuyang Report. Sa tabang kan mga nakakabit na CCTV camera sa palibot kang Naga City People's Mall, namomonitor digdi ang mga tao na luwas laog sa merkado. Maging parasaod o may maraot na gigibuhod. Apuara kaini, may nakabugtakma na public address system ang NCPM para magtaunin pagirumdum sa publiko kung may insidente ning salisi o harabunan. Halos araw daw po yan ang sa mga CCTV operator, may public address system kami na pagirumdum, taiga po may masalisi dyan, may matry. Sigon Kitali Pabinas, kan bulan ng Abril asin Mayo may namonitor ang Market Enterprise and Promotions Office nin mga persona na nagbabakal sa Naga City People's Mall gamit ang peking kwarta. Alagaday ini nakalusot, hulit tan nahiling mismo sa CCTV camera ang modus kan mga sospek. Dagdag pa ni Pabinas, sarong babae man subot ang nagporbar namang scam sa GCash o digital wallet agent sa laog kan merkado. Alagad daiman ini nadagos, ulit na naging alerto ang may sadiri kang tindahan. Igwa po kaming na-monitor kan April saro, May saro. At is na iling po ito, dahil man nakalusot. Higot man ang pagpagirumdum kang mepo sa mga paratinda asin parasaon na maging alerto ano man na oras. Dai subot pagtugutan na mabiktima kan mga parahabon asin parasalisi na may manlailain na modus.
Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, bago pa ang pagburukasan kang klase sa Lunes, aabuto na sa sarong bulan nagpapagirumdum ang Naga City Police Office sa mga jóvenes urog na sa mga estudyante kung paano makakalikay na maging biktima ng illegal na droga. Susog kay Police Lieutenant Colonel Elmer Azores, Chief kang City Community Affairs and Development Unit. Nagdistribute na sinda din mga babasahon asin ginamit naman ang social media para pagirumdumon ang mga estudyante na iwasan ang illegal na droga. Ahead of the time, tayo po ay nagpapamigay na po ng mga leaflets, mga sa sukard po natin through social media, ay sa Facebook, nagpo-post po kita kayan daily, almost 1 month na nagpapakirumdum kita sa satuyang mga kabataan, lalo na sa satuyang mga estudyante, na maglikay o mag-ingat sa mga pinagbabawal na droga at sa mga pamamaraan. Tinataumo din po yun doon sa pinanauming IEC materials na kung paano maiwasan ang mga pinagbabawal na droga. Sa ibang bareta, pinag-consolidate ngunyan kan sangguni ang panglungsod kang Naga ang mga ordinansa na pinag-esponsoran ni the City Councilor Nathan Serio, City Councilor Dr. Butch Borja, asin City Councilor Jepson Felix, mapadapit sa pagpapakusog kan kampanya kontra Human Immunodeficiency Virus o HIV. Sinabi ni City Councilor Serio na naghahanda ang City Health Office sa langkaw na bilang kan mga HIV sa syudad, maski nangani ang mga ini ang bakuman mga taga-Naga. Awareness saka prevention kang paglangkaba sa Naga ta statistically medyo nahandal ang health office sa monitoring ninda na medyo nga nagdadakol sa Bicol nga kita ang dakol. And pag hiniling mo itong mga igwang siring, bako man talagang ang kadaklan, bako man propyong taga-Naga na nataon sa na digdi nagtatrabaho, digdi nagkaklase, iyo kumbaga dayo. Kundi ang address na Naga, tayaw digdi nagmusab din lain. Sa ibang bareta, manlain-lain na aktibidad ang pinagkundusiran kan Philippine Army asin Australian Defense Force bilang parte kan nagpapadagos na kasangga 26-01. Kabali digdi ang Armor Operation Training and Capability Brief na pinanginotan kan Australian Defense Force asin 21st Cavalry Battalion. Nakaibahan mat kang 83rd Infantry Battalion ang Australian Defense Force sa ginibong Advanced Marksmanship Training sa Barangay Carolina. Pinagtesting man ang saindang kakayahan sa jungle operation, practical exercise, math theory session, command and control communication exercise, gamit ang mortar gunnery asin weapon training, asin ang iba pang aktibidad na magpapakusog sa kakayahan kan lambang soldado sa Kabikolan. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kang Janan TV 38 Dagan Nusan Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, Janan TV 38 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, Janan TV 38 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Maski aldaw ni Sabado, ako po si Cristina Valenzuela. Asin ini ang Janan TV 38 Naga Newsbreak Weekend. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw.
different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner.